Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeffaf bir slime yapacağız. Malzemeler: bir bardak su, böyle bir kase, ben mama kaşığı kullanacağım, borakslı su. Arkadaşlar, borakslı suyunuz ılık olsa daha iyi olur. Şöyle göstereyim. Siz renkli yapabilirsiniz. İlk önce biz tam şeffaf deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Arkadaşlar, çok yavaş karıştırmamız lazım. Çünkü kıvamını tutsun, köpük olmasın. Yavaş böyle suyumuzu ekledik. Ben şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, hala yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Cam gibi bir slime olacak arkadaşlar. Tabii ki olur inşallah. Arkadaşlar, sizlerle ilk defa deniyorum. Hep beyaz tutkalla yapmıştım. Evet, şimdi boraksımızı yavaş ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş dökmemiz gerekiyor, o yüzden. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz daha borakslı su ekleyeceğim. Benim boraksım ılık olmadığı için biraz rengi değişik olacak. Daha doğrusu şeffaf olmayacak. Kıvamı tamam. Evet, boraksımızı da ekledik yine. Keşke ılık yapsaydık diyorum artık. Diğer videolarımda şeffaf yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben biraz daha boraks ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kıvamını aldı slime'ımız. Şimdi arkadaşlar, ben burayı toplayacağım. Durduralım. Evet arkadaşlar, şeffaf olmadı. Ama şöyle göstereyim. Böyle oldu.
Ama arkadaşlar güzel, yumuşak slime oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Ve istek videolarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bay bay.